Iawn, mae dau ddarlleniad gyda ni bore yma. Mae un o Mathew 11, adnod 25 i 30. Mae'r ddau nhw'n fach, pwydiwch y ffaini. Hwn i gyntaf te, Mathew 11, 25 i 30. Yr amser hwnnw dywedodd Iesu, yr wyf yn dyfoliannu di o dad, arglwydd nef a deiar am ei ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion a'i datguddio i rai bychain. Ie o dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am bai chi yn ysgafn. Wedyn, os newch chi droi gyda fi i Ioan, pennod 8, adnod 31 ymlaen at adnod 21 at 32. Dywedodd wrthynt wedyn, yr wyf fi'n ymadael a chi. Fe chwiliwch amdana fi, ond byddwch farw yn eich pechod. Lle rwyf fi'n mynd, ni allwch chi ddod. Meddai'r Iddewon felly. A yw'n mynd i'w ladd ei hun, gan ei fod yn dweud, lle rwyf fi'n mynd, ni allwch chi ddod. Meddai Iesu wrthynt. Yr ydych chi oddi isod, yr wyf fi oddi uchod. Yr ydych chi o'r byd hwn, nid wyf fi o'r byd hwn. Dyna pam y dywedais wrthych, y byddwch farw yn eich pechodau. Oherwydd marw yn eich pechodau awnewch os na chredwch mai my fi yw. Gofynasant iddo felly, pwy wyt ti? Atebodd Iesu hwy, yr wyf o'r dechrau, yr hyn yr wyf yn ei ddweud wrthych. Gallwn ddweud llawer amdanoch, a hynny mewn barn, ond y mae'r hwn am hanfonodd i yn eirwyr, a'r hyn a glywais ganddo ef yw'r hyn yr wyf yn ei gyhoeddi i'r byd. Nid oeddent hwy'n deall mai am y tad yr oedd yn llefaru wrthynt. Felly dywedodd Iesu wrthynt, pan fyddwch wedi dyrchafu mab y dyn, byddwch yn gwybod mai my fi yw, ac nad wyf yn gwneud dim ohono fy hun, ond fy mod yn dweud yr union bethau y mae'r tad wedi ei dysgu i mi. Ac y mae'r hwn am hanfonodd i gyda mi. Nid yw wedi fy ngadael ar fy mhen fy hun, oherwydd yr wyf bob amser yn gwneud y pethau sydd wrth ei fodd ef. Wrth iddo ddweud hyn, daeth llawer i gredu ynddo. Yna dywedodd Iesu wrth yr Iddewon oedd wedi credu ynddo, os arhoswch chwi yn fy ngair i, yr ydych mewn gwirionedd yn ddisgyblion i mi. Cewch wybod y gwirionedd a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. Amen. Iawn, wel, bore yma te, dyn ni'n dechrau ar gyfres 2 wythnos, a dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar agweddau gwahanol o weinidogaeth Iesu. Bydd hynny yn ein helpu ni gobeithio, beth sydd gen i mewn golwg wrth i ni ystyried hyn. Yn un peth yw, dyn ni fel eglwys yn y broses o ystyried penodi henuriaid. Ac felly, wrth i ni edrych ar yr arglwydd Iesu, gobeithio bydd e'n helpu ni weld beth yw'r gofynion sydd yn cael ei roi ar gyfer henuriaid ac bod ni'n mesur hynny, nid yn ôl safon perffaith Iesu, ond bod ni'n gallu gweld rhywbeth, rhyw gysgod o weinidogaeth Iesu Grist ymhlith ein pobl ni. Ond mae yna 3 cwestiwn te dyn ni'n mynd i fod yn ystyried y bore yma. Sut mae Crist wedi a sut mae Crist yn caru a gweinidogaethu ei bobl? Dyna'r cwestiwn cyntaf. Mae yna daflenni bach falle chi wedi derbyn fydd yn helpu chi ddilyn trwyddo os ych chi'n ffindio rhywbeth fel yna'n help hefyd gyda llaw.
Felly'r un cyntaf yw sut mae Crist wedi a sut mae yn ein caru ni ac yn gweinidogaethu tuag ato ni. Yn ail, sut mae hynny'n siapio fy merthynas i gyda eraill, a fy ngweinidogaeth i eraill. Ac yn ola wedyn, sut mae hynny'n fy helpu fi i adnabod is-fugeiliaid yn yr eglwys. Sut mae hynny'n fy helpu fi i weld rôl yr hyniriad yn yr eglwys. A felly, dyn ni'n gobeithio y bydd hwn yn helpu ni fel eglwys a fel pobl sy'n dilyn Crist wrth gwrs. Nawr, mae yna rai adnodau sy'n ganolog i'r thema dros y 2 wythnos nesaf, a dyma yw nhw, yn gyntaf Rhufeiniaid 8:29, oherwydd cyn ei bod hwy fe hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab, fel mae cyntaf anedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. Yn ail wedyn, ail Corinthiaid 3:18. Ac yr ydym ni i gyd, heb orchydd ar ein hwyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono ef. A gwaith yr arglwydd yr ysbryd yw hyn. Ac yn ola, 1 Ioan 3:1-2. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein adnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Beth mae'r adnodau yna i gyd yn ein pwyntio ni tuag ato? Yn syml iawn, dyw'r arglwydd ddim wedi gorffen gyda ni. Mae yna rhagor eto i ni ei brofi o gariad yr arglwydd Iesu. Mae yna fwy eto o drawsnewid i'w wneud yn ein bywydau ni. I ddod â ni yn debycach i'r arglwydd Iesu fel, ein bod ni, fel mae'n dweud yn 1 Ioan 3, fel y byddwn ni, nid fel yr ydym ni nawr. Mae hwn yn bwysig bod ni'n deall. Nid dyna sail ein achubiaeth ni. Dyn ni ddim wedi cael ein hachub oherwydd bod ni'n mynd i fod fel na. Dyn ni'n mynd i fod fel na oherwydd ein bod ni wedi cael ein hachub. Oherwydd gras Duw, mi fyddwn ni yn bobl gwahanol i'r hyn ydyn ni nawr. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae hwnna'n galondid i fi. Mae'n galondid i fi bod yr arglwydd ddim wedi gorffen gyda'i bobl eto. I ni'n cael ein trawsnewid o un ogoniant i'r llall, o fod yn bobl cnawdol, hunanol, balch i fod yn bobl fel yr arglwydd Iesu. Ac felly, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar yr arglwydd Iesu ac gweld beth mae hynny'n ei olygu, fod fel yr arglwydd Iesu. A sut allwn ni weddio wedyn a dilyn trywydd yr arglwydd Iesu mwyn dod fel yr arglwydd Iesu yn nerth yr ysbryd glân. Wrth gwrs, nid yn ei nerth ni, ond yn nerth yr ysbryd glân sydd ar waith yno ni a trwy ni. Fel dyn ni wedi bod yn gweld yn Galatiaid, dyn ni ddim wedi cael ein hachub mwyn mynd yn ôl i ryw ffordd bydol, deddfol o fyw. A felly mae yna densiwn yn dos e. Pan dyn ni'n cael ein achub, mae yna newid i'w brofi. Mae yna drawsnewidiad i'w brofi. Ond mae mor bwysig bod ni'n cofio mai nid rhyw ddeddfoldeb yw hwnna. Nid rhyw ymgais i drial cael ein cyfiawnhau yw e. Canlyniad o gael ein cyfiawnhau trwy Iesu Grist yw e. Ac felly mae'n fendith i ni i wybod a cofio bod yr arglwydd heb orffen gyda ni. Ac yna wedyn gobeithio bod ni'n gallu edrych ar rai yn ein eglwysi ni, sef y rai nawr sydd yn is-fugeiliaid, sydd yn gallu dweud beth mae Paul yn dweud yn 1 Corinthiaid 11. Efelychwch fi, neu byddwch yn efelychwyr ohono fi, fel yr wyfinau o Grist. Nawr beth mae hynny'n golygu? Bod e'n gallu dweud, copiwch fi fel dwi'n copio Crist. Dilynwch fe esiampl i fel dwi'n dilyn esiampl Crist. Y cyd-destun i hynny, croeso chi droi iddo fe, 1 Corinthiaid 10 yn benodol, yw bod Paul yn dweud, edrychwch, mae hawl gyda chi i fwyta unrhyw beth chi moyn.
Ond mae yna rai pobl yn eich eglwys chi sydd yn mae hwnna'n mynd i fod yn fain tramgwydd. Os ych chi'n bwyta gyda'ch gilydd, rhai pethau sydd wedi cael ei offrymu i eilunod, basically. Ac os ych chi'n gwneud hynny, mae'n mynd i fod yn dramgwydd i rai eraill oherwydd eu cydwybod nhw. A be mae'n dweud yn syml yw, mae hawl gyda chi i fwyta beth ych chi moyn. Ond dwi'n dilyn esiampl Iesu Grist, sydd yn dweud, dwi ddim yn ystyried cydraddoldeb gyda Duw yn rhywbeth i ddal gafel arno, yn hytrach dwi'n fodlon rhoi hwnna heibio, gwachau fy hunan mwyn rhai colledig. Mwyn rhai sydd mewn caethiwed i bechod. Mae gan Iesu Grist, roedd gan Iesu Grist hawl i aros yn y nefoedd. Roedd gan Iesu Grist berffaith hawl i aros yn y nefoedd yn cael ei addoli gan angylion. Ac eto mae'n dweud na, oherwydd bod fi'n caru fy mhobol gymaint, dwi'n fodlon gwachau fy hunan a gwneud fy hunan yn gaeth i gnawd am gyfnod, am dragwyddoldeb, actually, mwyn fy mhobol. Am bod fi'n caru nhw gymaint. A wedyn mae Paul, yn un sy'n cael ei alw'n is-fugail, yn dweud bod dwi'n mynd i ddilyn ôl traed Iesu. A felly dwi'n mynd i gymhwyso yr agwedd yna o'r Efengil mwyn fy mrodyr a fy chwiorydd. Os dyw e ddim yn rhywbeth sy'n rhaid i fi ei brofi, dwi'n fodlon rhoi heibio mwyn fy mrodyr a fy chwiorydd. Ac yna mae'n dweud dilynwch fy esiampl i. Ac felly wrth i ni feddwl am heniriaid, wrth i ni feddwl am bobl yn ein eglwys ni, dyn ni'n chwilio am bobl sydd yn gosod, yn dilyn yr esiampl ac yn gosod yr esiampl. Dyn ni'n chwilio, dyle pob un ohono ni mewn gwirionedd fod yn edrych ac yn meddwl, ydw i'n un sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu yn hynny o beth ac yn dangos esiampl yn gallu dweud efelychwch fi fel dwi'n efelychu Crist. Mae Paul yn dweud efelychwch fy anhunanoldeb i. Nid achos bod fi yn dda, ond oherwydd dwi'n efelychu Crist. Calon Crist. Paul, yr is-fugail sy'n dilyn y pen-bugail ac yn galw'r praidd i'w ddilyn e. Nawr, yr agwedd cyntaf dyn ni'n mynd i edrych arno bore yma te, a os oes gyda chi daflen, dyma'r teitl, yw Crist ein athro ni. Un o agweddion yr heniriaid, pobl sydd wedi bod yn heniriaid yn yr eglwys, yw ei bod nhw i ddysgu pobl. Nawr, pam fod hwnna mor bwysig? Wel, mae oherwydd fod yr arglwydd Iesu yn athro, yn un sydd yn ein dysgu ni. Nawr, mae lot o bobl yn meddwl fod hwn yn rhywbeth sort of diflas a bron yn amhwysig, ond pan ych chi'n edrych ar weinidogaeth Iesu ar y ddeiar, oedd lot ohono fe yn rôl athro, rabai. Un oedd yn amlygu gwirioneddau i'w bobl ac yn ei dysgu nhw y gwirionedd. A pan mae Iesu'n siarad, mae e'n gwneud hynny'n gwbl glir. Crist yw ein athro ni. Mae e wedi amlygu popeth i ni mwyn i ni gael gwybod. Pwy yw e? Beth mae e wedi dysgu ni te? Mae wedi dysgu ni am deyrnas ddew, teyrnas nefoedd. Mae wedi'n dysgu ni am gariad y tad trwy anfon y mab. Mae wedi'n dysgu ni am y drindod, bod yr ysbryd yn mynd i ddod. Mae'n dysgu ni ar angen i gredu ynddo fe, dyna'i holl bwynt Ioan 8. Mae'n amlygu'r ffaith dwi wedi dod oddi wrth y tad. Eich mwyn chi, ac os nag ych chi'n derbyn fi, chi'n farw yn eich pechod. Mae'n ei dysgu nhw. Chi'n meddwl am y bregaeth ar y mynydd. Mae'n cymryd yr ysgrythur a mae'n ei cymhwyso nhw. Allwn nhw ddim deall y bregaeth ar y mynydd heb yr arglwydd Iesu. Heb ddeall calon Duw. Mae gwyn hyfryd gwybod fod yr arglwydd yn dymuno i ni i brofi fe mewn gwirionedd. Mae Ioan 5, adnod 39, falle, yn crynhoi y cyfan i ni. Mae'n dweud wrth y rhai sydd yn gwrando ar y pryd, yr ydych yn chwilio'r ysgrythurau oherwydd tybio rydych fod i'ch fywyd tragweddol yn ddynt hwy. Ond tystio leithi amdano fi yma'r rhain. Eto ni fynnwch ddod ataf i gael bywyd. Mae'r gair yn ein pwyntio ni at yr arglwydd Iesu
cyflawniad yr ysgrythurau yw yr arglwydd Iesu, os ych chi'n tynnu'r arglwydd Iesu mas o'r gair, neu os nag chi'n deall yr ysgrythur trwy lens yr efengil, lens yr arglwydd Iesu, dyw e ddim yn gwneud synwyr i ni. Dyw e ddim yn dod â cyflawnder bywyd i ni. A felly mae gyda ni'r fraint aruthrol os yw'r arglwydd Iesu yn athro i ni, neu'n athro arno ni. Felly fel athro, beth mae'r arglwydd Iesu ni'n galw ni i wneud? Wel, nathon ni ddarllen Mathew 11. Yr adnodau allweddol yw 28 a 29. Dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, ac fe roddaf fi o'r ffwystra i chi. Y cam cyntaf yw dod at yr arglwydd Iesu a derbyn. Derbyn gorffwystra. Dod yn ein blinder o drial byw bywyd o berffeithrwydd a methu gwneud hynny, neu cymryd y baich o fyw bywyd yn ôl ein safon ni, a derbyn maddeuant trwy Iesu Grist. Dyna'r cam cyntaf. Derbyn Crist. Ond yna, sylwch beth mae'n dweud, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf. Nawr, allwn ni ddim gwahanu'r ddau, achos mae'n dweud dewch a gorffwys yng ngwaith Crist. Gwaith Crist ar y groes. Mae wedi delio gyda'n pechodau ni unwaith ac am beth. Cymerwch fy iau arnoch. Nawr, beth mae hynny'n ei olygu? Wel, o ran terminoleg ffermwyr, siŵr bod chi gyd yn gwybod hyn, croesfar o ryw fath, darn o bren fyddai'n clymu dau anifail at ei gilydd oedd iau, ac oedd e'n rhywbeth oedd ffermwyr yn defnyddio i drin y tir, a beth o'n nhw'n wneud, o'n nhw'n clymu anifail doeth, hun, cryf, disgybledig, gyda un ifanc, gwyllt, mwyn dysgu'r un ifanc yna sut i drin y tir. Felly bydden nhw'n cael eu clymu at yr un profiadol da yma, ac yn ei dysgu nhw sut i fyw yn iawn mewn gwirionedd, sut i drin y tir yn iawn. Ond oedd y term cymryd yr iau hefyd yn derm oedd yn cael ei defnyddio ar gyfer y rabai, a'r myfyriwr. Os ych chi eisiau bod yn athro, pryd hynny, roeddech chi'n cymryd iau y rabai, yr athro. Be mae hwnna'n golygu te? Wel, beth oedd e'n golygu oedd 4 peth mewn gwirionedd. Byddech chi'n treulio 3 mlynedd nawr yn cofio, dysgu a cofio geiriau y rabai yna. Byddech chi'n ail yn derbyn dehongliad y rabai yna o'r ysgrythurau. Yn drydydd wedyn, byddech chi'n efelychu gweinidogaeth y rabai yna, ac yn ola, byddech chi'n pasio'r ddysgeidiaeth yna ymlaen wrth i chi ddysgu'r tyrfaoedd a hyfforddi rabais potensial newydd. A bydden nhw'n treulio 3 mlynedd o dan y rabai. Fel nath y disgyblion treulio 3 mlynedd fel cysgod i Iesu Grist. Ac i gymryd yr iau oedd i ddweud, dwi'n mynd i fyw o dan y rabai yma. So Paul, enghraifft, pwy oedd Paul wedi clymu ei hunan iddo? Gamaliel. Dyma fe'n clymu ei hunan am flynyddoedd a derbyn dysgeidiaeth Gamaliel. Oedd e angen mwy, wrth gwrs, achos oedd e ddim wedi dod o dan iau Iesu Grist eto. Ond mae'n bwysig bod ni'n deall, mae dyna beth mae Iesu'n dweud fan hyn. Clymwch fy hunan atai. Dewch a rowch eich hunan o dan fawdurdod i. Derbyniwch fy ngair i. Cymrwch fy ngair i i'ch calon chi. Os i fi'n dweud, whatever I say goes. Mae mor bwysig bod ni'n deall bod ni, pan dyn ni'n dod at yr arglwydd Iesu, dyn ni'n plygu i'w awdurdod i'w fawreddau. Mae e'n gwybod y cyfan. Dyn ni'n dweud dyn ni'n dilyn. Fe yw'r un, yn y cyd-destun yna o anifail profiadol, mawr, cryf, sy'n gwybod ffordd cyfiawnder. Yr arglwydd Iesu yw hwnna, nid ni. Dyn ni'n cydnabod, dwi ddim yn gwybod yn well. Mae Iesu wedi byw bywyd o gyfiawnder yn ein lle ni. Bydden ni'n ffôl wedyn i ddweud, ond dwi ddim yn fodlon dysgu oddi wrtho fe. Dwi'n dwp os ydw i ddim yn gallu gweld yr angen wedyn yn wyneb hynny, perffeithrwydd Crist, bod fi'n dweud, nawr bod yr arglwydd wedi rhoi calon newydd i fi i addoli'r arglwydd, fel sut ydw i'n mynd i wneud hynny? Dilyn esiampl y gwir rabai, dilyn esiampl yr un perffaith, yr un sydd a'i lwybrau yn uniawn. A felly yn braint ni yw fod ni wedi derbyn gweinidogaeth Iesu Grist, bod ni wedi derbyn dysgeidiaeth Iesu Grist.
bod yr arglwydd Iesu wedi amlygu gwirionedd ei efengyl, gwirionedd y gair i ni. A mae e'n parhau wrth gwrs i weinidogaethu ni trwy y gair hyd yn oed heddiw. Dwi'n nôl at hynny mewn munud. Mae wedi amlygu ei hunan i ni, a mae'n dweud, dim ond i chi blygu, fe gewch chi brofi cyflawnder hynny. Gewch chi brofi pa mor dda yw i addoli'r arglwydd mewn gwirionedd a bod yn ffyddlon i'r arglwydd wrth ddilyn fy ngeiriau i. Aros yn fy ngeiriau, fel mae'n dweud yn Ioan 8. Os arhoswch yn fy ngeiriau i. Dim ond i chi ddilyn fi, newch chi gael profi'r rhyddhad yna, byddwch chi'n rhydd mewn gwirionedd. Ydyn ni'n profi hynny yn ein bywydau ni. Ydyn ni'n bobl sydd yn gallu ymhyfrydu yn ysgeidiaeth yr arglwydd Iesu. Mae yna brofiadau mae rhai yn cael yn y gair yn dos a maen nhw'n brofiadau mor drist achos maen nhw'n penderfynu fod dysgeidiaeth Iesu'n ormod iddyn nhw i ferbyn. Maen nhw'n dweud, mae hwn yn rhy galed i ni. Bod ni ddim yn fodlon gwadu ei hunan a cario ei croes a dilyn Iesu. Dwi ddim yn dweud fod yna ddim baich. Mae yna faich yn dod arno ni. Ond mae'r baich yn ysgafn i'w gymharu â'r baich a gorfod wynebu y tad yn y nefoedd un dydd a gorfod cydnabod bod ni wedi gwrthod unig obaith dynolryw, sef maddeuant trwy Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. A mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, mae nid jyst derbyn dysgeidiaeth ydyn ni, mae derbyn gwirionedd Crist, gwirionedd yr efengyl yn arwain at newid yn ein bywydau ni. Mae'n arwain at drawsnewidiad. Neu roi fel esiampl i chi, disclaimer, esiampl i peidiwch â panicio. Os i fi'n dweithio chi fod yna dan yn y gegin, right? A mae dyma'r unig ddrws mas. Os chi'n gwrando ar fy nysgeidiaeth i, beth ych chi'n mynd i wneud? Dyw ddim yn gwestiwn rhethregol. Os ych chi'n gwrando, chi'n mynd mas. Os nag ych chi'n mynd mas, beth sy'n mynd i ddigwydd? Os mewn gwirionedd tan? Chi'n mynd i losgi. Ond os ych chi yn mynd mas, beth ych chi'n mynd i brofi? Bywyd. Chi'n mynd i brofi rhywbeth. Dyw ddim jyst yn golygu bod chi wedi credu ynddo, mae'n arwain at adwaith, newid, effaith. Chi'n gweld mae credu geiriau Iesu yn arwain at fywyd, at newid. Dyw ddim jyst yn athrawiaeth ar ddarn o bapur. A mae hwn yn bwysig i ni i gofio. Dyn ni ddim jyst yn credu bod dod at Iesu yn arwain at fywyd, dyn ni wedi dod i brofi bywyd newydd. Bywyd newydd sy'n golygu bod ni'n gallu gweld yr arglwydd Iesu am yr hyn yw bod ni'n profi ei fugeilio fe, ei ofal ei gariad ei gysur ei heddwch ei orffwystra fe. Os ych chi yn byw mewn pryder, byw mewn ofn, mae'n werth gofyn y cwestiwn, wel ydych chi wedi dod i'r gorffwystra yma, at y gorffwystra sydd yn yr arglwydd Iesu mewn gwirionedd. Ydych chi wir wedi credu ynddo fe? Dyna'r pwynt Ioan 8 eto, 31 a 32. Os ni'n aros yn ei air, os ni'n credu, mae fe yw y mab oddi wrth y tad, fe fyddwn ni'n profi'r rhyddhad yna. Rhyddid go iawn. Felly, dysgwch oddi wrth Grist, glynwch wrth yr arglwydd Iesu. Daliwch ati i fyw bywyd dan iau Iesu Grist. Daliwch ati i ymhyfrydu yng ngwirionedd gair Duw. Does dim byd mwy melys na gallu myfyrio ar yr hyn mae'r arglwydd yn ei ddysgu ni ei ddweud wrthyn ni achos mae'n arwain at fywyd. Mae Iesu'n dweud yn Ioan 17 yn ei weddi ar chofferiadol, jyst cyn ei groesoeliad, adnod 6 i 8 i ddechrau. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent ac fe rhoddais di mi. Y maent wedi cadw dy air di. Y maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth i ti y mae popeth a roddais di mi, oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais di mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. A wedyn, 14, yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd.
yn rhyfeddol fyna, mae'n dweud am y disgyblion, maen nhw wedi cadw dy air di. Ond dyn ni'n gwybod o fywyd y disgyblion bod nhw ddim wedi byw bywyd perffaith. Felly beth mae'n golygu bod nhw wedi cadw ei air e? Dyn ni'n gwybod bod nhw wedi dangos diffyg ffydd, bod nhw wedi gwyro oddi wrth yr arglwydd, wedi gwneud llon llaw a mwy o gamgymeriadau. Ond beth mae'n dweud yw, adnod 78, maen nhw wedi credu. Maen nhw wedi credu yno fi. Mae beth dwi wedi dweud wrthyn nhw am fy hunan ac amdana ti o dad, maen nhw wedi derbyn. Maen wedi credu mai fi yw y Meseia, bod fi wedi dod i'w hachub nhw. Chi'n gweld yw Iesu ddim yn disgwyl perffeithrwydd, mae'n disgwyl ffydd. Mae'n mor bwysig bod ni'n deall y gwahaniaeth. Dyw e ddim yn disgwyl perffeithrwydd, mae'n disgwyl ffydd, ynddo fe. Y gair mae e wedi ddangos i ni, ei amlygu i ni, ydyn ni'n credu fe. A fel wedys i, mae'n gweinidogaethu i ni nawr hyd yn oed. Ioan 16, adnod 12-14. Wrth dysgu ni eto am yr ysbryd glân, mae'n dweud, a mae gen i flawer eto i'w ddweud wrthych, ond ni allwch ddal y baich ar hyn o bryd. Ond pan ddaw ef, ysbryd y gwirionedd, fe'ch arwain chwi yn yr holl wirionedd, oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llefaru, ond yr hyn a glew y bydd yn ei lefaru, a'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chi. Bydd ef yn fy ngogoneddu i oherwydd bydd yn cymryd yr hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chi. Beth mae'r ysbryd glân yn llefaru? Chi wedi ystyried? Beth mae'r ysbryd glân yn dweud? Geiriau Iesu Grist. A felly, pan mae'r ysbryd yn gweithio yno ni, Iesu, geiriau Iesu yw nhw trwy'r ysbryd glân. Pan mae'r ysbryd yn llefaru, mae'n llefaru geiriau Crist i ni. Ydych chi fendith yw bod Iesu ddim wedi gorffen gweithio. Mae'n parhau i weinidogaethu ni ddydd ar ôl dydd. Dim ond i ni agor y gair a gadael i'r ysbryd i gyfathrebu'r gair yna i ni. I choelio fe adre i ni. Sa'n gwybod p'un achos bod fi wedi bod i ffwrdd neu beth, ond wythnos yma, ar ôl sawl peth yn y grŵp cymdeithas, mae sawl un wedi gyrru rhyw neges i fi neu wedi dweud mewn rhyw sgwrs, ar ôl i ti ddweud hyn, dwi wedi cael darlleniad ar ôl darlleniad yn dweud mwy neu lai yr un peth. Nid fi yn dweud, yr astudiaeth yn dweud gyda llaw. Ond ar ôl i'r astudiaeth amlygu hyn, mae'r ysbryd wedi choelio fe adre. Beth yw hwnna? Crist yn amlygu, yn gweithio yno ni, trwy y gair, trwy waith yr ysbryd. A chi fendith yw hwnna. Mae gyda ni ddew byw sydd yn parhau i'n traws newid ni. A mae'n golygu bod ni'n gallu edrych ar rai ysgrythur, wel, bob ysgrythur nawr, ond rai ysgrythur yn benodol, ac yn lle bod e'n llethu ni, mae'n achos llawenydd i ni. O'n i'n meddwl am Salm 1. Sa'n chi'n darllen y salmen gyson, mae'n beth da i wneud. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd. Ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef, ddydd a nos. Nawr, yr unig ffordd mae hwnna'n gallu bod yn wir i ni, bod ni'n ymhyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd, yw os nag yw cyfraith yr arglwydd yn ein condemnio ni. Achos os i ni dal yn byw yn trial cyrraedd safon y gyfraith, heb tynnu'r arglwydd Iesu i ffwrdd o'r sefyllfa, fyddwn ni ddim yn cael ein hyfrydwch o'r gyfraith, achos mae'n amlygu rhywbeth amdano ni ddim yn mynd i licio. Sef, dwi'n bechadur. Dwi'n cwmpo'n fer. Ond i ni'n gallu troi at hwn gyda lens yr efengil a dweud, fod hynny i gyd yn wir, fod y gyfraith unwaith yn fy nghondemnio fi, mae'r arglwydd wedi ateb pob un o'r gofynion sy'n eiddo i'r gyfraith. Ac wedi cyflawni pob un o'r gofynion yna, wedi byw bywyd o'i fuddod perffaith. A beth mae wedi gwneud gyda'r cyfiawnder yna? Mae wedi gwisgo fi gydag e. Sy'n golygu bod fi nawr fel un a chalon lân a newydd yn gallu ymhyfrydu yn y gyfraith yma. A myfyrio yn y gyfraith, achos dwi ddim yn trial cyrraedd safon perffeithrwydd,
Yn hytrach trwyddo fe mae'r arglwydd yn gweithio ynddo fi i'n gwneud i'n debycach i'r arglwydd Iesu. Waw. Na chi newid yn yr ysgrythu'r llwyr oherwydd yr arglwydd Iesu. Dwi'n gallu dod at y gair a mae'n lloni fy nghalon ni yn lle fy llethu fi. Gweddiwch dros bobl sy'n dal i ddod at y gair a mae'n ei llethu nhw. Mae'n ei lladd nhw achos mae'n golygu bod nhw'n methu ymhyfrydu ynddo fe. Maen nhw'n dod at hwnna, maen nhw'n mynd, sut allai ymhyfrydu yn y gyfraith yma, achos dwi ddim yn berffaith. Os yw'r darn allweddol yna, sef yr arglwydd Iesu ar goll, mae hwn yn anobeithiol. Ond oherwydd Crist, diolch i'r arglwydd Iesu, i ni'n gallu dod at salmyn ac ymhyfrydu, ymhyfyrio. Mae'r gair, fel mae'r salmydd yn dweud, yn dod yn fel i ni. Yn fel i ni. Mae e mor felys, achos mae'r gyfraith nawr yn allwedd i sancteiddrwydd. Nid yn allwedd i gyfiawnhad, allwedd i sancteiddrwydd. Na chi fendigedig yw hynny. Felly dyna'r pwynt cyntaf. Clod i'r arglwydd, mae e'n gweinidogeithi, mae e'n dysgu ni. Mae e'n athro bendigedig. Mae e'n parhau i fod. Mae e'n dod yn ei at gwirionedd yr efengil, ond mae e hefyd yn fwy na hynny'n agor y gwirionedd y gair i ni. Mae e fel allwedd yn datgloi, yn loco popeth sydd yn y gair ar ein cyfer ni. Ond yna'n ail, sut mae'r gwirionedd yna, a mae'r ein yn bwyntiau byr, yn effeithio ar ein gweinidogaeth ni a'n perthynas ni gydag eraill. Wel, i fynd nôl at weddi Iesu Grist yn Ioan 17, ar ôl dweud beth mae Iesu wedi rhoi iddyn nhw, mae'n dweud yn adnod 20, ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rai fydd yn credu yno fi trwy ei gair nhw. A nid yn unig hynny. Adnod 18 i 20 i gyd mewn gwirionedd, fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi yn ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Felly beth mae'n dweud fan hyn? Mae'r arglwydd wedi datguddio gwirioneddau ei air i ni, ac yna mae'n ein hanfon ni, i amlygu y gwirioneddau yna i eraill. Nath rai sôn yn yr wythnos am Deuteronomium 6 a Salm 78. Rhannu mawr ddirgelion yr efengil a gweithredoedd Duw i'r genhedlaeth nesaf. I'r bobl sydd yn byw o'n cwmpas ni, pan ni'n cerdded adre, cerdded ar y stryd neu'n iste adre, pan ni yn ysgrifennu ar fframiau ein drws ni, neu'n gatiau ni, mae eisiau bod ni'n dweud, cyhoeddi. Mae'r arglwydd wedi'n gwneud ni'n bobl i gyhoeddi ac i ddysgu eraill. I ni'n gallu bod, mae rhaid i ni fod yn onest fan hyn, ar hyn o bryd, lle ni arni fel eglwys, yn ofn dysgu pobl, gair Duw. Yn ofn. Dyn ni'n hapus i ddweud dwi'n Gristion, dwi'n credu hyn, ond bod yna ofn, a mae hwn yn ofn real, dysgu. Dyma beth mae Duw yn dweud. Dyma geiriau Crist ar gyfer pobl fel chi. Bydde di air Crist breswylio onoch yn ei gyfoeth, Colosiau 3. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. Mae gyda ni weinidogaeth ein hunain nawr, sef gweinidogaeth Crist i eraill. Clod i'r arglwydd am hynny, bod gyda ni'r fraint o fod, chi bod, ni'n teimlo fel Eseia, ni wedi bod yn mynd trwy Eseia, gwai fi, achos dwi'n ddyn a gwefusau aflan. Na, dwi ddim rhagor. Dwi'n ddyn a dych chi'n berson, mae'r arglwydd wedi ei glanhau. Mwyn i chi gael dweud am yr arglwydd Iesu. Mwyn i chi gael dyrchafu mab y dyn. A dau gwestiwn falle wrth feddwl am ddysgu ein gilydd yn benodol. Yn gyntaf, ydy ni'n ddigon gostyngedig i gael ein dysgu gan ein gilydd? Mae cael eich dysgu gan eich gilydd yn golygu bod yn ostyngedig. Yn enwedig os yw yn rhywun sydd yn iau na chi, neu'n llai profiadol falle na chi mewn bywyd.
Ond yn ail, ydych chi'n digon parod a gostyngiedig eto i rannu gydag eraill yr hyn mae'r arglwydd wedi ei ddatguddio i chi. Nawr, mae hwnna'n swnio'n hawdd, nag yw e? Wrth gwrs bod fi'n fodlon dweud wrth pobl eraill beth mae Iesu wedi dysgu i fi. Ond actually, pan chi'n meddwl am peth, ni'n gallu bod yn araf i wneud e. Oherwydd, mae dysgu beth mae'r arglwydd wedi ei ddysgu i ni, i rai eraill, yn golygu bod ni'n cydnabod gwendid yn y lle cyntaf. Os ydw i'n fodlon dweithio chi, mae'r arglwydd wedi bod yn dysgu amynedd i fi dros y blynyddoedd diwetha, mae hynny'n golygu am y blynyddoedd diwetha bod fi wedi bod yn ddi-amynedd. Dwi'n gorfod cydnabod fy ngwendid nag i fi. A beth bynnag yw hwnna, fy malchder, fy hunanoldeb, beth bynnag yw mae'n golygu bod fi'n dweud ar un adeg dwi wedi bod yn hunanol. A mae'r arglwydd wedi gorfod gweithio yn nghalon ni. Ac oedd hwn yn rhywbeth nath gael ei godi yn y grŵp cymdeithas yn yr wythnos. A mae hwnna'n beth da hefyd, bod ni'n cael ein atgoffa, dyn ni yn bobl gwan. Fel oedd un diwynydd yn dweud, the church is a hospice for sinners. Dyna beth ydyn ni fan hyn. Os nag ydyn ni'n gallu cydnabod i'n gilydd bod ni yn wan, yn hunanol, yn falch, yn ddi-amynedd, beth bynnag yw sut mae'r arglwydd yn mynd i ddysgu trwyddo ni. Os nag ydyn ni fodlon cydnabod yr hyn mae'r arglwydd yn gwneud yno ni, dyn ni ddim yn gallu bod yn fendith i eraill. Felly gael hannog ni i weddio y byddai'r arglwydd yn ein gostwng ni, yn rhoi darostyngiad i'n eneidiau ni, fel ein bod ni yn llai balch. Fel ein bod ni'n fodlon rhannu gydag eraill yr hyn mae'r arglwydd wedi ei wneud yn ein calonnau ni. A felly'r ail gymhwysiad yw hyn, i ddathlu wrth dderbyn, ond hefyd i ddal ati wrth rannu. I ddal ati yn rhannu. A nid jyst rhannu ein tystiolaeth ni, ond rhannu gwirioneddau Crist. Beth mae Crist yn ei ddysgu ni. Hyder yn y gair. Sefyll ar air Duw. Ac yn ola ac yn sydyn iawn iawn. Sut dyle hynny'n helpu ni wedyn wrth ystyried is-fugeiliaid yn yn eglwys ni. Wel, dyma'r cwestiwn i fod yn gofyn am unrhyw un dych chi'n ystyried i fod yn hyniriad. Ydyn nhw'n ymhyfrydu yng ngair Duw? Ydyn nhw wrth eu boddau gyda gwirionedd efengyl Iesu Grist? A eu hangerdd nhw yw gweld pobl eraill yn dod i weld a deall yr efengyl a'r ysgrythurau? Dyw athro da ddim jyst yn gyfathrebwr da neu'n rhywun academaidd. Athro da yn credu ac yn angerddol dros. Dyn nhw ddim yn simsanu pan mae'n dod at y gair. Dyn nhw ddim eisiau ei agendas nhw neu ei barn nhw uwchben y gair. Beth maen nhw'n wneud? Maen nhw'n dyrchafu ac yn ffyddlon i'r gair. Yn pwyso. Oherwydd maen nhw'n gwybod heblaw fod y bobl yma, y praidd, yn gweld y bugail, y pen bugail, dyw beth maen nhw'n dysgu yn golygu dim byd. Does dim grym i beth sy'n cael ei ddysgu heblaw fod yn eiriau bywyd yr arglwydd Iesu. Ac felly, dyma beth i ni'n gweddio, ond arglwydd amlyga i ni, y rhai sydd wedi ei galw a wedi ei arfogi, equipo, i ddysgu dy air di. Ond sydd â angerdd dros dy air di. Sel dros dy air di. Oedd e'n taro fi'n actau 6, mae'r apostolion, maen nhw'n derbyn cwyn yn ei erbyn nhw. Chi'n gadael ni lawr y rai sydd yn starfo. A beth maen nhw'n dweud? Nid yw'n addas ein bod ni'n gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Dyn nhw ddim yn dweud fod gweini ar y byrddau ddim yn bwysig, mae jyst mor bwysig. Dyn nhw ddim eisiau fod pobl yn dioddau, felly maen nhw'n rhoi pobl in charge. Ond beth maen nhw hefyd yn dweud ydy, mae Duw wedi rhoi hwn ar fy nghalon ni. Allai ddim peidio a gwneud hyn. A felly dyma'r bobl dyn ni'n gweddio amdanyn nhw. Ac un peth nath daro fi, mae eisiau ni weddio'n fwy aml i'r arglwydd i ddarparu pobl fel hyn. Pobl sydd yn athrawon yn ein eglwys ni. A nid jyst ein eglwys ni, yr eglwys. Gweithwyr. Pobl, fel mae Alun wedi mynd lan i'r gogledd. Pobl i ddod a dysgu yn ein eglwys ni. Pobl sydd â sêl dros y gwirionedd. A mi bod nhw'n gwybod fod y gwirionedd yna ni'n gosod ni yn rhydd. Felly beth am i ni
Diolch i'r arglwydd yn gyntaf, diolch am agor ein llyged ni, diolch am wirionedd yr efengil, diolch bod ni'n gallu gweld ac ymhyfrydu yn y gair yma sydd nawr yn fel i ni. Yn ail, beth yn mynd i weddio arglwydd trwy dy air arwain ni. Parha i weinidogeithi i ni. Parha i ddangos i ni'r hyn sydd yn wirionedd sydd yn mynd i'n sancteiddio ni. Ac yn ola rhodd o'i thineb ac arweiniad i ni wrth i ni chwilio am isfugeiliaid sydd yn dilyn esiampl y pen bugail. O am bobl fel Paul sydd yn gallu dweud efelychwch fi, fel dwi'n efelychu Crist. Mae'n cymryd elfen o hyder i allu dweud hynny, nag yw e? Bod e wir yn gwybod dwi'n caru'r arglwydd a dwi'n dilyn esiampl yr arglwydd. A dyn ni'n gweddio bydd yr un peth yn wir am bobl fel ni, clod i'w enw fe. Amen.